basondele apho kwenzeba ingabikho engapha nangapha inkonzo idibane thembeni bambelela
Egameni likaThixo uyise, unyana, umoya oyingcwele. Amen. Cela ke lihlale phansi ibandla likaThixo. Mandibulise kuqala kwidini yedayosisi yaseMthatha yamatshetshi uDean Mabindla. Ndibulise amalungu echapter yedayosisi yamatshetshi aseMthatha akhoyo apha, nelungu lechapter elingurektor walapha St. Cuthbert kweli bandla sikulo utata uCanon Sikhulu. Ndibulise abefundisi bonke abakhoyo apha, abanemvaba yamatshetshi nabezinye iimvaba neenkokheli zamabandla ngamabandla ezikhoyo apha phakathi kwethu. Ndibulisa ngegama leNkosi uYesu Kristu. Amen. Amen. Ndibulise ke kwakhona ngokukodwa kakhulu ndingabalibalanga oomama abefundisikazi bamabandla ngamabandla. Ndibulise ngokukodwa bonke abantwana benkonzo yendaba zosindiso bevela kumabandla ngamabandla. Niyabuliswa ngegama leNkosi uYesu Kristu. Ndicela senjenje. Amen. Senjenje. Haleluya. Amen. Amen. Inkonzo yethu le esashiwa kuyo umama wethu, esazi ukuba sisuka kwinkonzo ngenkonzo, futhi esithi masiqhubeleke sinyaniseke kwinkonzo ngenkonzo zethu. Akunjalo? Amen. Yes. Ngoku ichorus apha lithi bambelela ethembeni. Eliphi elithemba? Ithemba elingubani? ElinguKristu uYesu. Akhona ngamathemba athenjwayo ngabantu, kodwa ahambe aphele esithubeni, angabi namandla akwaziyo ukukuphumelelisa. Ubulithembile, linawo amandla elinawo elithemba. Niphina aniyazi nina into kokubana intokazi ikhe ibuthembe ubuhle bayo nokumila kwayo, izithembe. Ndivumeleni ndithi ide ithi andinawushiywa ntokazi endodeni. Ithemba layo lisebuhleni bayo nasekumileni kwayo. Iqonda into yokubana ithathele, ayinawuzishiywe mntu endodeni. But ungazi noba bekutheni na
indoda ishiye lentokazi inhle injalo, imile kakuhle injalo, ihambe iyohlala etyotyombeni, ihlale nentokazi etenqulayo, ihlale nentokazi etenqulayo, ekubona uba yabethwa yinto yabethwa yiyo. Bahlala kule ndlu, bamana bephepha ingqojela, bephepha namanqaba zemvula uba intente leyo okanye inantsika ityotyombeni liyavuza. Ihlala indoda apho, lithi ithemba layo intokazi lingasebenzi liphelele. Kuyevakala na? Ndizama ukuthi akhona amathemba akhoyo, kodwa ndifuna ukuxelela eli wayethetha ngalo umem xa esithi bambelela phi ethembeni. Ukhe umntu ayithembe imakwabo yakhe, enompu aqonda uba ubikhe ndevizingqi kusithi ncincinci endlini, aphuthaphuthi imakwabo, athi indoda ndayihlakaza indlu yobuchopho. Kutsho indoda ithembe imakwayo yayo, inene ive kusithi ncinci, iphuthaphutha ikhangele imakwabo yayo, ikhangele iyifumane. But imakwayo ine-limitations, inendawo engakwazi ukungena kuzo. Kuzawufuneka into okokubana imakwabo ayizukwazi uvela noba kusemnyango ikrobe ngapha, imakwabo ikrobe nangapha uba uphi lo mntu kweliphi icala. Kuzawufuneka imakwabo iyakwazi udubula, inamandla, kodwa kuzawufuneka ikhe ibuye umva.